Дорогие зрители, благодарим вас за просмотр. Не забудьте поставить лайк, подписаться на наш канал и нажать на колокольчик, чтобы не пропустить следующее видео. بسم الله الرحمن الرحيم. Бир-эки гьадис эсгерейик. Аллагь, Иракъдан гелген адам бар, авара болуп, о саялы къысгъартма сюймейбиз, авара болуп Иракъдан геле, пайдалансын деп. Шолай мушавара этген эдик. Нече адам, нече адам, нече адам, нече адамгъа да сёйледик. Узакъ боламы сизге мажлис, къысгъартайыкъмы дегенде, я, жумада бир болагъан зат, школада да адам бар, яшлар бир барып 5 сагьат къала къала. Биз хотя бы яртысы да къалмасакъ, шонда не бола деп, шо гьукму, Амагьайдан гелегенлер бола, Гёргелиден геле, Аданакъдан геле. Гьатта биз билебиз, булай асгьабалар бир гьадисни эшитмек учун бир ай оя болгъан. Аллагьу Таала уллу рагьатлыкълар берген бизге. Бир гьадисни барып бир асгьабадан эшитмек учун бир ай ёл юрюп бара алды. Гьали Айшат айта, радияллагьу ангьа, 492-нчи гьадисде: «ما شبع آل محمد صلى الله عليه وسلم من خبز شعير يومين متتابعين حتى قبض رسول الله صلى الله عليه وسلم». Валлагь, шу гьадисни эсигизде сакълагъыз, гьали шу мен маънасын айтажакъман. Айшат айта, Пайхаммарны агьлу байтлары дей. Янгыз Пайхаммар тюгюл, гьатта къатынлары да, лап ювукълары да. Тоймады не затдан? «من خبز شعير», арпаны ашындан дей, таза ашдан. Долма, пилав, къувурма тюгюл, таза ашдан тоймады эки гюн арты-артындан дей. Эки гюн, бир гюн тойду буса, артындагъы гюн ач бола эди. Биз о англадыкъ чы, Пайхаммар ярлылыгъындан тюгюл эди, Пайхаммар сакъламай эди уьюнде артыкъ затны. «حتى قبض», шо кюйде Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам дюньядан гетди дей. Ай, болмады дей, эки гюн арты-артындан тойгъан гюню болмады. Бир гюн тойса, бир гюн. Неге олай деп сорасанг, айта болгъан: «Бир гюн ач болайым, сабурлукъ этейим», — дей болгъан. «Бир гюн тояйым, Аллагьгъа шюкюр этейим», — деген. Шу Пайхаммарны гёз алдынга алсанг, сени яшавда бир заманда да къант этмеге гьалинг къалмажакъ. Неге? Шулай къыйынлыкъда ол тапмагъа адамланы кёп къыйын гьалиги заман. Дагъы да гьадисде бар шугъар ошагъан: «ما شبع آل محمد صلى الله عليه وسلم منذ قدم المدينة من طعام البر ثلاث ليال تباعا». Уьч гече Мадинагъа гёчгенли Пайхаммар, Маккадан Мадина. Мадинагъа гёчгенде биз билебиз, эркинлик яшавда болгъан артыгъын. Болса да, арты-артындан уьч гече тоймагъан кюйде гетди дей, токъташгъан Бухаридеги гьадис бу да. Токъташгъан гьадис. Болуп болагъан зат тюгюл деп айтсанг, капир боласан. Бухариде токъташгъан гьадис деген зат герти. Гьатта къатынлары да, гёресен. Нечик де шо уьлгю. Аллагьу Таала тойма ярамай деген зат да тюгюл, бу бизге гери урагъан зат тюгюл. Шону да англама тарыкъ. Пайхаммар уьлгю бар да бусурманлагъа. «فقد راودته الجبال الشام عن ذهب». Пайхаммар ярлылыкъдан, ачлыкъдан, улакъ табып болмайгъанлыкъдан, асгьабалар: «Вагь, нечик бу бай асгьаба, бу бай асгьаба бермейми Пайхаммаргъа эркинлик?» Абдурагьман бин Авф нечик бай болгъан? Гьа? Ойлашыгъыз гьар заман, къара, гелтирсенг, бермегенликден тюгюл, алмайгъанлыкъдан. Охудукъ чу баягъы гьадисде, тюнегюн охугъан асгьабаны хабарында. Не деди? «Я, сагъа олар бермей эдими?» — деди. «Олар магъа бермеди закат акъчадан, бусурманланы башчысы, Химс шагьарда. Олар магъа бермеди, — деди, — мен де талап этмедим», — деди. Ана шолай эди асгьабаланы дюньягъа алып бергенлерини ёлу. А Пайхаммаргъа бере эди, берсе де алмай эди. Она башгъалар. Тавланы Аллагь алтын этейим дей тура огъар. Неге? Тавланы алтын этип, Пайхаммар тавлар булан сюйген кюйде эркинликде яшагъан буса, кёп бусурманлар айтажакъ эди: «О, огъар арив яшав эди чи дагъы, огъар да, о да, биз де бирбизми?» — деп. 492-нчи гьадис. Урва ан Айша радияллагьу ангьа аннагьа канат такъул: «والله يا ابن أختي، إنا كنا لننظر إلى الهلال ثم الهلال ثم الهلال», — дей. Айшат айта эди, радияллагьу ангьа, Урват асгьаба айта: «Гьей, мени къызардашымны уланы», Айшатны къызардашыны уланы болгъан Урва. «Биз, — дей, Пайхаммарны ожагъыны не затын айта, Пайхаммарны агьлюсю Айшат. — Бир-бирде гьилалгъа къарай эдик, гьилалгъа къарай эдик, гьилал. Гьилал не затдыр? Ай гьар 15 гюнде бир чыгъып тайып тура чы. Бир айны гёре эдик шулай, — дей. — Сонг 15 гюн тая чы ай. Къайтарып ай чыгъа 15 гюн. Сонг къайтарып тая. Уьч керен шолай айны толуп гёре эдик, — дей. — ثلاثة أهلة في شهرين. Уьч керен, эки айны ичинде. وما أوقد في أبيات رسول الله صلى الله عليه وسلم نار». Пайхаммарны ожакъларында от ягъылмай къала эди деп айта шу уьч де. 15 гюн. Нече гюн бола? 21 гюн. 21 гюн от ягъылмай къалагъан гезиклери бола эди. Шуну гёз алдынга алсанг, къант этме гьалинг бармы? Я, бу тамаша болду. يا خال, гьей мени эгечим, فما كان يعيشكم, не зат булан, нечик яшай эдигиз дагъы сиз, дей. От да ягъылмай буса, не ашай эдигиз? قالت: أسودان التمر والماء. قالت: الأسودان التمر والماء. Эки, бу арапларда أسودان деп айта, хурмагъа да, сувгъа да. Хурма да, сув да ашап, хурма да, сув да ашап. Хурма да, сув да ашап тюгюл. Хурманы ашап, сув ичип. Шолай. إلا أنه قد كان لرسول الله صلى الله عليه وسلم جيران من الأنصار. Тек бола эди бир-бирде ансарлар, Мадинадагъы хоншуларыбыз. وكانت لهم منائح وكانوا يرسلون إلى رسول الله من ألبانها. Баягъы савагъан маллары бар бола эди. Сют йибереген кюю де бола эди деп айтды бизге хоншуларыбыз, деди. Гьали бу англатды, бу гьадис, гьали уьйдеги затны, гьали къатын гиши, гьали бу къант этип айтдымы Айшат? Оьзюню къызардашын улан къант этип, арза тюгюл деп айта. Бу ярай ожакъдагъы затны айтмагъа, эгер шо шариатда ярамайгъан зат болуп къалмагъан сонг, яда къант этмек болмагъан сонг. Пайхаммарны ожагъын уьлгю адамлар билсин гележекде деп айтмакъ мурат булан айтса. Гьали пайхаммарны уьюндеги затланы, къатындан эшик болгъан, уьйде не эте болгъан, ону ким билежек эди, пайхаммарны агьлулары айтмагъан буса? Нечик къатыны болгъан сонг кирине эди гьар бир ишлери. Гьали бу биз отказ этмесимик затны айтайым. Аби Саид ал-Макъбури, Аби Гьурайрат айтды дей, радияллагьу ангьу. Бир керен биз, деп айта, пайхаммарны гьакъындан айта. مر بقوم بين أيديهم شاة مصلية. Арив бишген мал болгъан. Арив бишген мал. Ай, бу гиччи къозуну гёнюн тайдырмагъан кюйде, гёнюн тайдырмагъан кюйде бир арив биширеген кюю бар дей, татли болагъан кюйде. Билесиздир ону, биле аласыз. Баягъы ашама чакъырды пайхаммарны, гел ашама деп. فأبى أن يأكل. Бармады, ашамагъа бармады, жавап бермеди. Сюймеди ашамагъа. وقال, айтды, Саид ал-Макъбури айта. Аби Гьурайрат асгьабаны гьакъындан айта. Пайхаммарны гьакъындан айтмай муна, Аби Гьурайрат асгьаба. Аби Гьурайратны чакъыргъан болгъан. О айтгъан: خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم من الدنيا. Пайхаммар дюньядан гетди. ولم يشبع من خبز الشعير. Арпаны ашындан да тоймагъан кюйде гетди. А биз гьали мунда булай къызаргъан шашлык, бу маллар ашайыкъ деп айтды. Асгьабалар пайхаммаргъа ошагъан асгьабалар герти кюйде. Аби Гьурайрат. Пайхаммар ашамагъан, гёрмеген леззетни мен де гёрмеймен. Гьали сен эсинге гелеми шо асгьаба йымышакъ тёшекде ятгъан деп? Шончагъа да пайхаммаргъа бек ошама къаст эте болгъан асгьабалар. اللهم صل على محمد. Гьали Анас асгьаба айта, радияллагьу ангьу: لم يأكل النبي, 495-нчи гьадис. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам ашамады على خوان حتى مات. Столлар бар чы, гьали бизде олтурагъан столлар. Столда ашамады дей бир заманда да. Столда ашагъан адам баягъы арив олтура, ашагъан заты эркин гире. Бираз ондан къайры о столларда олтурмакъ бир байланы адаты болгъан. Ашы эркин адамланы. Шолагъа ошамайын ашамагъан. وما أكل خبزا مرققا حتى. О кюйде ашны тазасын, арив шу биз ашайгъан ашлар бар, исси ашлар. Шолай ашны да тазасын ашамады деп айта. ولا رأى شاة سمينة بعينه قط. Шолай мал да ашамады деп айта. أزيل شعرها بماء ساخن. Исси сув булан гёнюн айырып, артда таза кюйде шу, وشوي بجلدها деп айта. Гёнюн айырмай, исси этип малны тюгюн айырып, гёнюн айырмай, шу тавукъ неме, нечик бола? Олай чы мен гёрме де гёрмегенмен, бар, арапларда болгъан шей. Малны исси этип, тюгюн айыра, гёню булан бирче къызарта. Къарарсыз, къызартып шолай нечик бола. Арив болса бизге де айтарсыз. Шолай малны пайхаммар гёзю гёрмейди, ай, ашамайды. Алай, шолай зат болгъан, юрюле болгъан, пайхаммар шонда барып, алайса ортакъчылыкъ этмеген. Къозулардан этиле деп айта. Уллу малдан этмей, малдан бажарылмажакъ алайса тюгюл. Къозудан этилеген зат дей. Малны тюгюн юркъабыз деп бир гьал тюшмесин. Шу лап да уллу мисалланы урду пайхаммар алайгьиссалам гьакъындан. Тек бу затлар деп айта, ليس واجب, инсанлагъа борч тюгюл, булай сыфатларда пайхаммаргъа ошамагъа деп айта. Тек ким нафсын гьавасына табиъ этсе, ону гюнагьлагъа тартар деген. Ондан къайры мискин адамлагъа юреклери оланы тамагькарлыгъын чыгъарар дей. Гьали бары да халкъ ашап болмайгъан саялы, мискин адамланы юреги ярылагъан затны этмей къоя. Гьали пайхаммар Гьасан Гьусайинни алтын тагъам, зат, алтын тюгюл, багьалы тагъамчыкъланы гёрген заманда тез тайдыргъан. О кюйде Фатиматны багьалы алтын тагъамчыкълар гёрген заманда тайдыр деген тез деген. О гьалал чы къатынгишилеге дурмуса да, Пайхаммар оьзюню агьлу байтлары хасокъда роскошгъа къуллукъ этгенни сюймеген. Тез Фатимат садагъа этгенни Пайхаммар ошатмагъанын билген заманда. Шолай уллу болгъан. Шу ерде къояйыкъ. Аллагьу Таала, иншааллагь, гелеген гьадислеринде Аллагьу Таала бизге эшитмеге, англамагъа Аллагь насип этсин, я Аллагь. Олар булан айрокъда амал этмеге. Альгьамдулиллагьи раббил аламин. Бармы соравларыгъыз? Гьали булай тамаша болгъан затыгъыз бармы? Биз чи арив яшама сюебиз деп айтып боласыз. Сизин йимик мен де боламан. Сюебиз арив яшамагъа да, неге тюгюл эсе, шу Пайхаммар йимик яшасакъ биз, Аллагь гёрсетмесин, намазларыбыз не бола экен артыкъ? Олай къыйынлыкъгъа тюшсек, Аллагь сакъласын бизин. Дюнья къазанабыз деп, намазларыбыз да артгъа тюшежек эди. Хоншуларыбызны танымайгъан болажакъ эдик. Къайгъыгъа тюшюп, оьтюп барагъанда багъаналагъа да урунажакъ эдик. Тюгюлмю? Не болгъан эсе, къайгъым бар дежек эдик. Аллагь гёрсетмесин, биз чыдап болагъан къайгъылар тюгюл. Оьмерсенг, алдынга машин салып къояйыкъ. Аллагьу Таала савлугъун. Яхшы. Аллагьумма салли ала. Къайда, акай, къайда? Акай ёкъ. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.